Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong atum tongsekot pen ulukunci along perangke amai kangni. Respected media partner, we on behalf of Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong West Karbi Anglong District Committee, ITPK. So, firstly, Karbi Lamben siling ipo. Firstly, I ning bang lalon itung jitu pinong we press meet kedam tang 4 KPLT PDCK KLNF KLNF song therok KPLT song thong firstly nitung ke welcome lo alang litong welcome lo peace jitu peace agreement alang litum chitok lo peace accord chitok lo nitung welcome lo alang litum phan sitame actually nilitum ki pudunai bangke Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong song hin pen puduni bangke alang litum isi alang litum bangke la 2.3 peace accord 2021 la so puthak bangke nilitum ITPK song bangke nilitum chikoi dunde alang litum phan alang litum isi dak Karbi Anglong bangke implement long le laso jitu 10 seat reservation open for all pu bangke nilitum la bang alang litum han chidon donde athe alang litum dak bang laso bang thodet pulote litum ke bang jilang arni bangke litum thedung litum Karbi a tribe indigenous atum bang itum isi a problem do itum Karbi Anglong long lasi alang litum non alang litum ke Japon alang litum han churu reta une churu nangji sitame mepiklo ke dam tangan special package and lahai bang ke litum thang ke ba ki puduneng yalang de sitame must be non bang ke litum bang ke lalo la 10 seat for open for all po bang ke litum chidon de alang litum dake isi Karbi Anglong bote isi litum dake 6 schedule area alang litum chini pame lasi laso bang ke alang litum laso bang claim ke derning pu bang sin litum song hin den alang litum phan isi nilitum pini dak ulukun chilong stame litum fresh meat fast farm fresh meat litum da phanang ko lasi alang litum phan isi bang ke non la dak bang ke scrap back nangji Karbi Anglong long laso bang implement long le la ke scrap back nangji pu sin litum ITPK song hin den ke alang litum han da bilo lasi nilitum kebang jilang arni bangke nilitum alang litum han sitame kemisen akam long bang nilitum che don don lapen non alang litum song therok heli kaman ke oda song pen nang che song det pen nilitum non alang litum agreement along bang nilitum che don don lo sitame kichok che long bang ke nilitum ki jong don nang bang lalo he alang litum la so bang ke isi reservation kiba 10 seat capacity lang tum pidet itum dak Karbi Anglong long la beneli tumange mainly itum 34 seat abang ke itum ke dak ST hill adem pina ST adem pina posi itum hanke la dak alang tum reservation nangji putahal da angsong ben tabang nangne sitame la ke itum dak ke dotang adem lo 6 dul ke itum la reservation lason wanangji porona ve la sinili tum sodak pen alang litum tim Karbi Anglong hasa chuning rilo la so bangke litum Karbi Anglong long implement med dangi la pen scrap back ning busi nilitum ahin nilitum song hin meta alang litum han chuning ripon lo 10 seat clearly bangke lalo alam bangke 10 seat reservation yang si alang tumahin ben yang si pidet la pen council pen alang tum yang si authority pidet polote nilitum Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong song hin benge nilitum kibang jilang arni stame alang litum kichok chilong benge nilitum la sonsi opozun bompo lapen che song dun bompo lapen litum la anso se hamphang song do anso tame nilitum la sonsi amede kar bombo pusi nilitum hin tenta alang litum han tim Karbi Anglong ta chuning ri ponlo pusi nilihin tenta pupon lo ITPK song pen mangke la non 10 seat implemented la bangke nilitum la bangso aron mangke nilitum 6 sidul aron la bangke nilitum
ITP ke song men na che song wek ji lapen la so bang ke nil tum long proi proi 6 schedule area long lapen kedam tangar ni Himanto Biswa Sharma alangli Assam Chief Minister alangli nungje Karbi Anglong 6 schedule area ke konane along le ahoy long le along same namlong lapen ahem phutum jorwek nangji po alam ki pu hala bang so long mang ke nilitum song pen lage che donun thek the lapen nilitum Karbi Anglong lapen la 6 schedule area ke nilitum phan la के दो बारी मखाया तुम अफान के हजार पेनोन सीता में नील तुम 10 सिस अपु लासो सिर अमुखा बंग के नील तुम के पेकोन है खेलो लापेन जोंग सिले तुम पेकोन दे पुते कुसन में सिले तुम कर बिए खाई के रेंगला लाके ले तुम हमफांग असोंग में दाचे सोंग जी जोंग सिले तुम पेकोन दे पुते इफु थागा चिरी के एलो पला मंगसी अलांग ले तुम टिम कर बेंगलोंग ता चिमा थाना पो इफु थागा चिरी आरोंग के एलो पुलोते ला सोलोंग मंगे कॉपी पेंसी के एलो अलांग ले तुम इफु थागा चिरी नहीं चलोते होय तू अदर्स पेन बांग तुम दो पो हा कोनाने तालिगु तुम ता बांग पो दा के 6 दल यारा लोंग के ले तुम के कैंडिडेट थोड़लोंग पो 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 सीता में ला बांग सो की थोड़लोंग जी पेन बांग के आले नांगा छु एन लो ला दा के आले नांगा छु एन अला माई कॉपी पलो अलांग ले तुम कोमाने हेम अलोंग भीति चुनाम न पो आहेम फु तुमन चे फाबम पो अलांग ले तुमन चे फाबम मेंसी अनके हम अने तुमन के चेहंग दे पो अनके लासन मेंसी एले तुम हन के मोजुर पर कार्बी आंगलोंग ता त्रिपुरा सोनंग मन दे पो लासन थाखासी निले तुम लाबांग सो अलामांग के चेदोनु थेक थे 10 सीट पो मुखा बंग निले तुम चेदोनु थेक थे लगे हम फांग दोन पे निले तुम चिसोंग पांगतांग जी लापे निले तुम ITP के असोंग में ता निले तुम लाबांग सो लोंग मंग के का चिसोंग पांगतांग पोन बेक जी